Hunto cu expertonan di Departamento di Impuesto y tambe Departamento di Legislacion, nos tabata ey awe na Parlamento den e Comision Financiero pa asina por brinda informacion riba locual cu ta e Plan di Impuesto 2023. Directora di Departamento di Impuesto, señora Luann Gomez-Pieters, a brinda un presentacion den cual a bay ampliamente den cada faceta di locual cu ta e plan akinan. Mi na por a tuma un bista di locual ta bira tambe e compensacionnan cu e plan aki tin pa por yega na un sistema mas simpel y husto di locual cu ta e sistema fiscal di pais Aruba. Denter di e presentacion tambe a bay riba locual cu ta e critica cu a bin dilanti pero tambe e sugerencianan cu a bini di gremio pero tambe di locual cu ta Raad van Advies. A bai ekstensamente den lokual ku ta e partinan ku a bin dilanti, kambionan ku a wòrdu hasi i ku gobièrnu hinka den lokual ta e dokumento ku yama e nader rapport. Tur e dokumentashon tambe ta riba e wèpsait di Parlamento, parlamento punto aw, bou di e parti di vergadering por haya ful e konsepto di e lei i tambe tur e dokumentashon ku ta apoyá e lei akinan. Mester bisa tabata tin hopi pregunta di diferente fraccion den Parlamento, di cual e oranan nos tabata tin e oportunidad pa bay extensamente den e splicacion di esaki, cu e speransa cu esaki tabata ta bon pa por tabata tin un bon bista di locual cu e ley aki, cambionan aki ta encera. Awor aki nan lo keda na Parlamento pa por haci e preguntanan, nos lo haya esaki como gobierno y los no traha riba nan. Pa asina e ora einan Parlamento por tin tur informacion y pa cu e reunion publico ariba esaki por wordo yama. Mas informacion nos lo brinda tambe via articulonan di prensa, pero tambe nos lo brinda informacion ariba e website di temp y tambe ariba e Facebook di Gabinete Wever-Croes.